Ilaña kwenda nami kakuwanza. Yuma yimwiyi. Ayinu mpinji ñana sikwami nasubuli nikutemuka wunzekesi mudi antu. Ilaña kwenu yuma yakuwanza iyi. Ñana kwenu, asinu mpinji chudi mwisaña tunakwema mangongo na wanyikawa, tumbanda kwiya nshi jambala, ilaña kwenu kuwanza. Kwakatishaña omutu. Ayinu mpinji ñana asufuku kwetu tunakwema kankinki, shombi, chidunu, ilaña kwenu kuwanza nawa nukanankashi kuyoka ni kuyoka mwandini mwe. Ya, kaya. Ilaña kwenu nanukanankashi asinu mpinji chudi nalili yeni ni chisola tuyana kwiya nkwaba jambala ami nikaholoka nikuholoka. Kwansi ni wena. Nawa nukanankashi kuyoka. Ne, kukuda nikwena kwa mapuresha mwandini mwe.